President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa maovisa ma mayela kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, na vala aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ wakũlya maovisa aa maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ na kũthũkũma nthĩ yoo vate kũekeea ngalĩko o na ĩmwe. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathuthya maovisa aa meyĩandĩkĩthye walanyonĩ wa ũiiti wa SHA. Annet Mumo nũkũlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya maovisa ma volisi ma yela maiketĩkĩle kũaanw'a kwa mĩsingi ya mbaĩ na kũthũkũma nthĩ ya Kenya vate kũekea ngalĩko ĩmwe. Nawashauri msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Aineena Ruiru Kiambu kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa asikalĩ ma yela, mũsumbĩ nĩwakũlya kĩla mũvungwa andĩkĩthw'e walanyonĩ wa ũiiti wa SHA kũĩkĩĩthya awaa nĩwakwata ũiiti mwaĩlu ta Akenya ala angĩ. Mũsumbĩ ayathana kana kwambĩĩa mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, silikalĩ nĩkwongela asikalĩ ma yela mĩsaala. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile, ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto easya nĩumĩtye mwamũlo kwa mũvĩa mũnini wa waki wa nyũmba na mwĩana wa masoko kwaka nyũmba 28,000 kwondũ wa asikalĩ aa ma yela. In fulfillment of the government's commitment to the welfare of those who serve this nation, I have directed the State Department for Housing and Urban Development to build 28,000 institutional housing units for the Kenyan prisons. A dedicated portion will support the probation and aftercare system, ensuring our officers live in dignified and secure homes befitting their dedicated service. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo.